Hayung hasagawo o naitok sangsaro asai phaiye saboni kepalo tamo sijak tamo sanai tubujak kebo sia kebo saimanya bojora tamo ngoi thang tamo pati mong pati oi thang nini ani bini kepalo ayesa de borma mongoi buku khoroksa kajang mani salo asum salengai kalaye langma choka hene koktuma pati muni koktuma angkha ayesa de borma tei khapang de borma bisinui eba 2 years romai borok hamjak laijak oba haikeno taklai biswo eba lai thangnai salo hongkang ge borok lai thangnai kokti sal 3 May o salo borok kaijak mani kaijagai tongfuro bedi bisingo habe kaijak lai pailai tei lojak lai tonglai furo asumsa bukuk ayasa de borma lengai thangmani koktuma hakena borok bisal gor saknai nogo talang thanglaikhya bukuk ayasa de bormano pia aro narakliya aro ni refarsi oi aguli GPP saknai nogo refars khlaike hene koktuma jeng koktuma ni bisingte saimankha lamao kisa kok salangka hene kok samani yagulo haikeno lamao no bukuk ayasa ni lama choka hene bo koktuma thei thangjanai kainya katal hamja katal bukuk ayasa de bormani kamingkha bisal gor cheli khola chelani kami ramnogor hene koktuma borok kani khe bosakse wan chokjak tongmani imang tongmani khana kaijak lai nok nokhung khalaye bosabote khalaye kaham ke onai thok sangsaro sungbo bui haikeno tonglayane chalai jawane hene borni wan chokmani khana phiaba wan chokmangliya gothok ting siwo borokni o imang muk thangngliya sajangna tongkha buibai kerang kothoma haike asuk kharma singja patimo jeng borokni nok nokhungni lukorok bai kok sarani chai toklaikha phiaba borokni nok nokhungo jeng kok sarani obai sep sapje banyang to tangai borok kablai mane hoi soi unglaijak patimong lai thanglai kokti sal 3 May o salo borokni kailai panda jeng chai tongnai borokni nok nokhungni lukorok baibo bini ma phasong bai jeng kok sanani jeng obai ken kok tmani bisingti saimanka hamjak eba kaina katal bukuk ayasa de bormani nokobo bin ma phatongkho yang khapang de borma bini nokhungo bo bin ma phasong tongkho